まず一言ご挨拶お願いいたします。Thank you. 日本語ですよね。どちらでもいいですよ。ディクテイターは面白かったですか？ So how was Dictator? 本当に素晴らしい映画で、もう本当に最高クラシックですよね。今日ぜひお話ししてぜひ、なんていうの聞いてください。okay. So, as you may all know, that the Great Dictator is a wonderful and the best classic movie, and I hope you will have fun at this talk session. どうぞおかけください。チャップリンの大ファンということで、チャップリンについてもうお話ししたいことがいっぱいあるとは思うんですけれども、まずですねその前にいろいろと話したいことがあるんで、そちらからまずキャスティングディレクターという仕事、耳にはよくするんですけども、ちょっとわからないこともありまして、どういうことをなさっているかというのをご紹介してください。そうですね。キャスティングディレクターはアメリカでは、英語圏っていうことになると、アメリカ以外にもオーストラリア、ニュージーランド、イギリス、いろんな国があるんですね。で、監督が、自分の役者を探すときに大変なわけですよね。いろんなもうたくさんの役者を見ないといけないので、そこでキャスティングディレクターが、いろんなもうサーチをして、サーチエンジンみたいですね。で、一番いいなという人たちを監督に紹介するんです。日本の場合はそれだけ大きな規模ではないんですけど、やはり、日本の場合は、有名であるとかランクがそれだけを結構気にしちゃうんですけど、やはりその中まだなんていう有名じゃない俳優さんもたくさん多くいらっしゃると思います。ですごい優れた、俳優さんがまだ見つかってなんていうんですかね、まだ隠れてるっていうのを、そこをこう一生懸命探して紹介するんです。で、私の場合はアメリカの場合は誰が有名とかいいとか分かんないので、そこがあえてもっと私がそれまで有名じゃなくても、非常にこの役に合ってるんじゃないかっていう人を紹介していけるんですね。Okay, so the question was that, I know that you're the great fan of Chaplin, but before that, I would like to hear what you are exactly doing as a casting director. And the answer is that I am in charge of not only America, but other English-speaking countries like Australia, New Zealand, and England. So what I do is when the director wants to find an actor in their movies, they need to look for the actors, but it's very hard. So what I do is like I work as their search engine, sort of, and introduce the best fit actors for them. And in Japan, the scales are relatively smaller, and the directors care more about if the actors are popular or the rank of the actors. But I believe that there are many great actors not so popular yet and yet to find. So to search them and introduce them to a director is my job. And honestly, in America, I do not know who is popular or not so much. So I try to introduce the best fit actors. まずこの原橋さんの右側にあるこちらを見てもらいたんですけど、フェスティバルナビゲーターということで菊池凛子さん、この凛子さんを世界に紹介した、僕らもよく知らなかったですよ。映画の仕事してますけども、この方を。それでいきなり大作の、重要な役にピックアップされました。その時の様子を教えてください。まず通訳から。Okay, so the question is that when you look at the right side of the panel, well, this is our festival navigator of this Tokyo International Film Festival, Ms. Rinko Kikuchi, and you're the one introduced her to the world. And actually, I'm working in the movie industry, but back then I didn't know so much about Miss Kikuchi, but you picked her up and put her in a very important role. So can you elaborate on that? You know, I was thinking maybe I should do the English, and do you want to do the Japanese? ちょっと逆になるかもわかりませんすみません。Easier.
So Alejandro Inarritu was the director for Babel, and he wanted very specifically an actress who could not hear. And I found Rinko among several hundred, and she stood out amazing. She was just this was the role for her. But even though I introduced her and a few others to Alejandro, he still wanted me to find a real actress who could not hear. And finally, I did. But I still thought Rinko was better. And ultimately, so she got the role, and she was nominated for an Academy after that. And unfortunately, Japan did not pick up on that right away. I think there's a inkling for the Japanese audience to like the cuter, sweet women. And Rinko has a fire and international quality that's very strong and unique. And I think you will see that when you see her this time. はい、バベルという映画の監督アレハンドロさんですけれども、ご自分の映画のために、その耳の聞こえない人の役を探していらっしゃったんですけれども、数百人探した中で私はその菊池凛子さん本当に際立っているというふうに思ったんですね。でこれこそ彼女のための役だというふうに感じて紹介したんですけれども、菊池さん以外にも何人か監督に紹介したんですけれども、それでもちょっと他にも紹介してほしいというふうに言われて、いくつか紹介した中で、結局菊池さんがこの役をゲットして、そして実際アカデミー賞にもノミネートされましたよね。で彼女の魅力を日本が理解するには少し時間がかかったんじゃないかというふうに感じているんですけれども、というのもやはり日本の視聴者の皆さんというのはもっと可愛らしい感じの女優を好むという傾向があるのかなというふうに思っていまして、そんな中で皆さんもご覧になると分かると思いますけれども、菊池さん、少し違った、でも国際的にもしっかり認められるし、すごい強いキャラクターを持ってらっしゃる方だと思います。今回久々に再会して抱き合って喜んだっていう話聞いたんですけど、本当ですか？ So I just heard that you met Miss Kikuchi recently and you hugged her. Was it true? Yes. その後も東京バイスっていうテレビのシリーズエピソード1をキャスティングしたんですけど、その時もリンコさんに出てもらってます。Well, I actually did the casting for the the Tokyo Vice, that TV series, and on the first episode, Miss Kikuchi was in it. それからもう一つね、どうしても今将軍の話に持っていかなきゃいけないんですけれども、真田さんをラストサムライで紹介したのもね、奈良橋さんですけれども、その辺についてちょっとお話を伺わせてください。And I really want to ask you about Shogun, because you're the one introduced Mr. Sanada to the world at the Last Samurai. So can you tell us more about that? Well, Hiro Sanada, I had tried to cast for many years, actually, when he was much even younger. And I knew very much that he wanted so much to go out there. And so with this one, I thought it was, and by the time we were doing Last Summer, he was very well known in Japan, much more so than Ken Watanabe. But he instead of the main role, he got another role, but still it was very, very important. And so I'm so glad he was able to be in The Last Samurai. But just personally speaking, he is an amazing, dedicated actor, such a hard worker. And I think that is a testament to young actors. It's not just like, oh, I'm just lucky, I just got, picked up. And no, I think you have to really, really work hard and long to really get to a place that is that can be admired and be given awards and things. And he's just amazing in that way. I know him very well. We always have a drink when I go to Los Angeles. Okay.
はい、真田さんなんですけれども、このラストサムライの前から、何年も前からぜひキャスティングしたいというふうに私が思っていた俳優さんの一人です。で、真田さん自身もぜひそのアメリカに行って俳優として活躍したいというふうに思っているのも私も知っていました。で、このラストサムライが撮影された頃、日本ではその渡辺謙さんよりも真田さんの方が有名になっていたんじゃないかなというふうに思うんですけれども、このラストサムライでは主人公の役ではないけれども非常に重要な役を真田さんが掴まれたというところは非常に嬉しかったですね。そして個人的にはその真田さんの素晴らしさというのはこれは今後の若い俳優さんたちにもぜひ伝えたいと思うんですけれども、大きな役に抜擢されてこれでラッキーっていうふうにそこで終わるんではなくて、そこで努力をし続けている、彼だからこそ他の俳優さん皆さんからも尊敬されて、そして今回こういった大きな賞を受賞できたんではないかなと感じます。真田さんは最初の頃からあんなベラベラ喋れたんですか、英語が。So Mr. Sanada, was he a good English speaker from the beginning? No, he wasn't. He was always trying, but even I think with at the last samurai time, it wasn't smooth, it wasn't quick. But I do know that he was studying English for like 5 hours a day to try to, get better. And so now I can just, I mean, it's very easy. He can now, but before he couldn't. So, but that's again his hard work. はい、実はそのラストサムライの頃は真田さんそんなにスムーズに英語は喋れなかったんですよね。ただ実は彼は毎日本当5時間ぐらい英語を勉強していらっしゃったそうです。なので今ではもう英語で本当にスムーズにお話もできるようになっていらっしゃいます。まだまだ話したいんですけど、もう一つどうしても聞きたいことがあって、僕の大好きなブリタニー・マーフィーという女優さんの主演映画でラーメンガールってかな、西田敏行さんをキャスティングしてると思うんですけども、西田さんの思い出についてちょっと聞かせてください。Yeah, and one thing before we talk about Chaplin, my question is that the Brittany Murphy is my favorite character. The actress, and she was casted in that Ramen Girl. And you casted Mr. Nishida into the movie, right? Yes, it's I don't know if you've seen it, and I hope you can see it. I don't know where, but it's called The Ramen Girl, and he played the ramen chef. And Brittany was wanting to become a ramen chef, and it's that story. It's a comedy, and he was amazing, just so wonderful. As always, I'd known him from before. And he also portrayed a very important government official in the movie Emperor, which I also produced. I hope you can see that too. But I've always admired his talent. I don't know, for the Japanese audience, Ikenaka Genta, and there's amazing series he's done. I mean, just so many things. But he had such a big heart, and I really mourn for his death. And we lost someone very, very wonderful, tremendous person. Anyway, yes. That's はい、そうですね、今おっしゃったそのラーメンガール、ぜひ機会があったら皆さんにも見ていただきたいなというふうに思うんですけれども、西田さんがそのラーメンのシェフの役をされて、でブリタニーさんがシェフになりたいというふうに思っている人の役だったんですけど、コメディで本当に西田さん素晴らしい演技をされました。であと私がキャスティングした中では、エンペラーでですか、はい、もありますね。であとは日本でも有名な池中玄太さんを演じているですね。はい、そうなんかもあります。そして最近は本当にこの素晴らしい俳優さんをが亡くなったということを私残念に思っております。西田さんの外国でっていうか、英語の映画での立ち位置というか、どんな感じだったんでしょうか。So please tell me, what was his, position in the English-speaking movie? Actually, it's a funny story. We were shooting in Australia,
and I was introducing people to him as this role, and and they all thought he was a wonderful actor, but I found out that a lot of the crew knew the series called Sayuki, Monkey Magic, Monkey, and he played the Pixie, Chohakai, Pixie, and they were so amazed. And when they heard that, many of the crew went for an autograph. They wanted his autograph. They wanted to get Pixie to sign the autograph because Australia loves this Sayuki. It's always been shown reruns, you know. はい、実はちょっと面白い話があるんですけれども、この映画オーストラリアで撮っていたんですね。で、私その皆さんにその西田さんのことを紹介してたんですけれども、そこでクルーの皆さんが西田さんがその西遊記で猪八戒の役を演じられたっていうことをしたときに、実はオーストラリアの皆さん西遊記がすごい好きで、何度も放映されているっていうのもあって、その猪八戒のサインぜひくださいっていうことで皆さんからサインをねだられたっていうエピソードがありました。ね、モンキーマジックでしたっけ、作詞なさってますよね、そんなことも関係しているのかなと思いました。じゃあお待たせしました。チャップリンの話、この映画についての見どころ、あるいは奈良さんが感じたことをちょっとお伝えください。And he also wrote the Monkey Magic, the song, so that's probably related to it. But anyway, now it's time to ask about the Charlie Chaplin. So please tell us what you felt watching this movie. I think it was his first talkie. So up to then it was all silent. But he had something to express. And without any fear, he had the courage to make this movie. And it is one of the most important classic movies, I think, for all time. And I think, Kurosawa-san loved that movie because he also was there are things he wanted so much to express, and I can understand that as an artist, that you want to express something and you can't be afraid. And so he loved that dictator. In a way, you have to be a dictator to be a really top artist. I mean, in the fact that it's not for yourself, but for your art. And I think Chaplin, his comedy, of course, his, it's amazing. His mustache is like Hitler, and he played both parts. And that whole idea of playing the two parts, and one as to ridicule Hitler. He was determined that this Hitler should be laughed at, and so he made that. But at the same time, it was himself to give his impassionate speech about peace, and I think his speech is very, very pertinent now to the United States and to all the world as we are running into all this war stuff. And it's so important that we work for peace. My father was a diplomat. I can't help wanting that more than anything, above all. And I think that was his message. And so, and Kurosawa-san loved it too. So I'm just very happy that the most beautiful people, the greatest artists can agree on that point. はい、この独裁者なんですけれども、そのチャップリンがやった最初のトーキー映画ですよね。これまでその以前は全部サイレントだったわけなんですけれども、チャップリンは何かを表現したいという強い気持ちを持っていたので、
もうなんていうか恐れを知ることなくこの映画を作ったわけなんですが、そういう意味で時代を超えた素晴らしいクラシック作品だというふうに思います。そして黒澤さんもこの映画を愛されたということなんですけれども、私もアーティストとして共感できるわけなんですが、なんでしょう、この表現者としてのチャップリンを愛されたんではないかなというふうに思います。そしてトップアーティストになりたいと思った時には自分のためではなくてその自分のアート芸術のために独裁者にならなきゃいけない時っていうのもあると思うんですね。そしてこの映画の中に出てくるヒトラーのパロディをしているヒゲの人物でその役を二役演じているわけですけれども、チャップリンはそのヒトラーは笑われてしかるべき存在だというふうに思っていたからこそこのヒトラーのパロディをしているわけで、もう一つの役その床屋さんの役ですよねを通してその平和を語るすごく熱いスピーチをするわけです。そして現在に立ち返ってみるとそのアメリカはじめその世界がこういった戦争という状況にある中で非常に重要なスピーチだというふうに思います。私の父が外交官だったということもあって非常にそれを感じるわけなんですけれども、そしてきっと黒澤さんもそのメッセージを感じたからこそこの映画を愛されたんじゃないかなと思います。僕も黒澤明賞のコーディネートやってね今回選んだんですけど、その理由というのは黒澤明監督ってあんま天才って言葉は使わないで、努力できることが天才なんだよということをよくおっしゃってて、でもそんな黒澤明がチャップリンは天才だなというふうに言ってまして、それからですねちょっともしかしたら違うかもわからないんで、これが1940年公開されたのは60年ですが、1940年というともうほとんど陶器に変わっていて、もうとっくに陶器に変わっていたんだけどようやく陶器をやった。黒澤さんもずっと白黒にこだわって1960年代も白黒からもカラーに変わっているのに1970年までカラーを取らなかったという、なんかそういう頑固なところももしかしたら共通点があるんじゃないかと思うんですけど、その辺についてどうお考えでしょう。So, as a coordinator of this Tokyo International Film Festival, I picked up this movie, and actually, Mr. Kurosawa, he doesn't use the word genius that much, and he was always saying that to be able to make effort makes you genius, but he actually used this word genius for Chaplin. And this movie was filmed in 1940 and showed in 1960s. But back then, most of the movie was already changed to Toki, but he didn't take it for a long time. And interestingly, Mr. Kurosawa didn't take the color movie until like 1970s, and those kind of the stubbornness is something that both of them has. What do you think? Well, I think stubbornness is the desire to hold on to, not hold on, desire to. Just because some new technology comes in, that they will quickly adapt to it or they'll just take it in. That they really, I think that they believed that black and white was good, or he didn't want to use sound yet, because he could express as much as he could in a silent movie. Even in Dictator, there's so much that is expressed silently. So it's that amazing combination. But so I think it comes from their belief in what they want to express, and I think only when they have figured out how it can really be used, they take time to do that, I think, and then finally when they realize it can be good and it can be useful, that then they change. そうですね、その頑固っていう今キーワードだったんですけれども、やはりこの
新しい技術が出てきたからといってそれをすぐに使おうっていうふうに思うタイプではなかったですよね。なので例えばその白黒にこだわるところだったり、そのサウンドがなくても表現できるっていうふうに信じていたところがあるので、きっとこの独裁者の中でもその音なしで表現するシーンというのがいくつもあったんじゃないかなというふうに感じます。そして実際に例えばそのサウンドまたはそのカラーっていうものを使ってこの自分がどういうことができるのかっていうのが、自分の中でちゃんと時間をかけて飲み込めてから使っていらっしゃるっていうのが2人の共通点かなと思います。ということで奈良橋陽子さんでした。どうもありがとうございました。深井さんもお疲れ様でした。どうも。